Lasi non neli ladak KSA Hamren aropi alongsi neli arjuponlo, lasi isi karjuponji akenangsot abangke ladak labangso pohor kachinep adim lake KSA atum si donate ponlo mate latum si piponlo, lasi laso aphuthak isi karjuponsi neli chesik ponlo. Aphrangsi nangli men lapen nangli arpu than. Neli men Hare Timothy Rongpi, neli KSA Hamren Branch along mai lapen dak labangso 31st ZKYF along abang neli volunteer convener. Oh, nelitum theklonglo ladak donate mate isi mohor chinep adim ka-donate abangke longkhom theklonglo. Lasi kevangji aningkan abangke la department tin atum te lapen hamphang asong tin atum te lasi prekjak prekjak isi donate ponlo tangte kopi an kimi duni, laso aphuthak nangli pen kopi message? Labangso selfie point pudet kali, la donation kipi nangji a-system latum dopik lang. Kaprek kaprek ta pipon melang. Jongsi hamphang asong pudet pu kalilo, komane individual lek la alanglitum kamatha dun do pusitame, ladak jongsi nang alanglitum aning kemen pilo pote labangke, labangso festival ke komane jongjung ahum purti kalilo, Karbi akhei festival lo. Lasi pulote Karbi akhei festival si anong dopo, la-an si alir alon dopo, lasi anong abangke Karbi akhei pusi anong dopo lahelo. Oh, nelitum dak birta kelong ateng kodak kedamtang aningkan ke ladak unit mate lati isi abitung atum ladak isi unit pen kevang lake 90 bak do pada pining abangke 50 bak si chetong jot pusi arjulong, lasi ke non penang theklong laso ateng abangke penang an town area atum ke kekan aphan si kasiksak mereka therak rokom dokok sen seman dalo, lasi nangli ahin pen kopi, KSA ahoi pen kopi message tingtung kadokave labangso Karbi akhei la jutang jubat chinghon nangji aphan aputhak. Chorolo labangso question nangkarjupon apot, lasi neli abangke isi appeal kachiningri kangtung. Si pirthe nangchelarbom amat jutang jubat ta chelardunbom, ba monit atum ta chelardunbom amat ilitum ajutang abangke ingbobom, abangke labang chokchedetlo. Lasi town le punon, rong pen le vang le punon, ilitum jitu kesengtang a-unit an abangke kevangjilang aningkan pen ladak participate along vang pen pusonte la-an si non ko-an ma alir alon, la-an si alir alon dopo, lasi kachiningri kangtung abang pulo dak Hamren Zonal Committee atum aphan sitame moning pen pini pen, pining abang pini pen jutpo, kevangjilang abang an abangke la 30 unit do si pu zonal, Hamren zonal under si 30 unit sitame chetong pen abang itum ta hekdun longlelang, lasi kevangjilang aningkan abang la 30 unit kapachetongpet pen ko-an ma alir alon kachelang longji aphan si neli abangke chiningripon ingtunglo. Lasi zonal committee atum along nelitum aningkanvang sitame kacherapdun me angdeng an abang nelitum cherapdun pon, lasi kevangjilang apor sitame Karbi Lo Charli Asong pen abangke culture along pule punon kacherapdunji aphan ready lo, lapen chiningrilo, kevangji aningkan abangke la 30 unit kapachetongji aphan si zonal committee klembang pu abang pichong aphan chiningri ingtung. Chorolo, lasi ladak ZKYF mate ladak isi Karbi Nisung Riso Rong Ajo along ke isi jasemet ke ladak ke kachepate, kinun kekan pen chenglok lapen kepathu ason. Lasi nelitum nanglitum ke lasi lo kacharli asong lo, lasi nangtum anis karju nangji kenangsot abangke lapulo. Ladak school along tame la kapathu, Karbi atum kapathu pen chenglok, akelun kekan, lohoi bipon pen nangte kopi akeme doji? Chorolo, si labangso alam le chethanpon pote, angton alam chethanpon te ding chedi, sitame neli thihek pensi pachini ingtungpo. Ilitum Karbi a-subject along adi, jitu akangtui an le pupe sitame la LP level along adi, Karbi a-subject along le kapathu pudam nang hambi kapathu. Hambi kapathu puke neli amat ta neli pen chengloklo. Konat ma ZKYF lapen KYF along ansi theklong chot. Konane akitap along ketok ta pini arni neli theklonglelang. Dolo mene sa neli theklonglelang si. Kacharli akitap along jongsi labangso isi alam pa Karbi pathu, la traditional games, tame a lesson chapter isi bak pipon kok pote, kevangjilang a-ove kimi atum anke la-an si chingthurponpo, lapen la-an si ilitum labangso culture tame angsong dunpo pusi ilitum kamatha dam. Jasemet ili non abangke isi kapathu arjulo, lasi penang an ove kimi atum abangke la Karbi alun barim kelun abang isi katherak ason dokok ason ma da. Lasi labangso mo pen ason apharsi la labangso alun tame isi a-subject school along pipon detpon te ko-an akeme doji lapen nangtum ahin pen labangso isi pipon nangji Karbi atum ason nangtum pen kopi achini padonji lapen. Pun nang lapulo, Karbi Anglong Autonomous Council pen isi department do, Art and Culture pulo, dak state government pen isi entrance ta, isi ta do, cultural affair pu halaso department. Karbi Anglong Autonomous Council pen abangke art and culture pu department do. Lasi neli culture aputhak abang choningri kangtung ave. Dak Hamren along sitame Karbi Traditional Music School pu do. Halabangso school along aningkanvang sitame a-student aphai jumhek lang. Lasi kevangjilang aningkan abangke ove kimi atum jitu kachinine atum jongsi dolang pulote, nelitum aphan contact tame, dak admission apor nelitum cherapji, form kadokave. Lasi Karbi Traditional Music School pu ke do-etlo. Government, Karbi Anglong Autonomous Council pi-etlo. Si halaso school along jongsi ove kimi atum chihungdunlo pulote cultural abangke la automatic methangsi develop vangjuipo. Lasi only Sunday lapen Saturday anchot ladak class do, lasi dak Hamren Riso Nimso ove kimi atum aphan choningri abang lalo. Itum a-culture abangke itum pachingthurji pulote itum ove kimi atum alongsi arpu dolo. Athe the children of today is the future of tomorrow pu alam ta do. Lasi kevangjilang aningkan itum a-culture pachingthurji pulote itum ove kimi atum ta adaito thedunlo, lasi labangso adaito along itum arpu kedengdunji aphan pulote council pen bang nangkepitang school dolo. Halaso school along ilitum charlidun a-course petang pen ilitum qualify lo pulote bang a-certificate doji. Lapen labangso certificate ke only ilitum lapu pachingthurji pu anilo, komatne abangke ladak horeng awar sai sitame kelongdunji awar sai do. Lasi choningri, last kachoningri abang lalo, Karbi Traditional Music School abang ove kimi abangphu atum admission endun pen charlidun sinang kongsi choningri tung lo. Ol si non neli isi karju pani kenangsot abangke ladak Karbi atum along abangke Diphu Bithar alongso abangke arta ke-ong dam ke kando. Sitame ladak Hamren vet pu kali, lasi labangso zonal along an abangke isi havar isi so rong aje along abangke arta ke-ong atum abangke mate bang osomar akethe atum abangke kekan madet arta kekom si kekan me-ong, lasi kopi apotlo labangso arta kekom atum si kan rong te arta ke-ong atum avedet pi, lasi kekan tong therak ma mate kachari tong ning anghedet ma mate alangtum kachari kedam angtang kedam etong labangso kekan kedun rong apor film jalo. Laso ahin pen kopi message pi ning hang? Kardom nangle karju alamthe thaknya ta men Kare Lokhon Ronghang, lagi ase head branch along si klembom. Bang non pada member si dodolo. Lasi amo nangle nangkarju alam abangke arta kedo atum mojang puno, osomar puno, hala atum abang kan kele arta kave osomar atum abang si kan rong. Lalo isi pudamlo pulote, isi arta dolo pulote ilitum abangke ladak charli le ko along kaprek charli dam. Isi abangke hala ta laso format ta mat. Lapen nang atum abangke arta dolo pu la arta kave ariso nimso atum aphan pija ponji kali si. Kopine katherak pule mane jongkok nang ta haino he. Ta lason dokok ma pusi matha dam ron te tengni abang dai. Ma hala keja pon atum abang si ja ponte pu hala TV atum abang si hala arta kedo atum abang ta ja pon nang rong nang nang si ketheklong. Lasi neli hoi pen kachiningriji abangke la ilitum arta kedo atum abang si lahai music cultural ahin abangke ilitum arta do chet chet atum abang si ja pon ning ma. Si matha damlo lapen non damlo pute non nangkeleji 2024 ke KYF ason son ta Golden Jubilee lo, hala dak ke kam okep pachok katalon kedongji athe ilitum India angkang a-president sitame nangketongdunji pu alam do lasi. Lason along ba cultural isi achupat lang dun apor itum a-culture mane traditional amukha paklangdun ahut abangke hala arta kave atum abangke paklangdun ro pada asap tu kechokche pu abangke kali he sitame asap tu arta do muche chet atum son hala dak paklangdun long son ta mane ardi ta do chep pu lapen chelang ta chelang me muchet pute. Neli la Karbi Anglong arat riso nimso do-an atum anta chiningri kangtung lapen ahavar tin sitame non nangkeleji la KYF along abangke kachepatedun pusitame hala arta kekom aphan ta ponri pu alam ali sitame la arta do muchet chet asap so pine 20 age ala part chet mate laso la 20, 25 laso under atum aphan ason le select ponthek mane collect ponthek asonte hala dak ardi bang hong pen kevang atum ta langme pekpik lapen aning ingsampikji ma pusi neli hoi pen matha dam. Lalo kedamtang aningkan ason pusitame pining ason bang klarchet ma pusi neli matha dam athe achuning abangke isi abangke lalo hala botor bukan sitame arve ar-e dokok ajoine hala sakvek sakvok lason ta chetheklonglo sitame pining abangke apor keme lapen arnam arni keme asonsi neli abangke thekdam longlo, arve are abangke nangpaklodundedetlo lapen botor pokan abang pame-etlo lasi. Mane kulat le kachupidun atum pu seta mepik pining abangke ingthir jese theklong lapen pining ason son abangke nelitum case ahoi pen setame damtang ningkan ta pidunlo, koi pi setame nelitum abang pining abangke asapso thechumuchet selfie point mate hor kachine batin nelitum pidunlo lapen alam kaprek atum setame hongdai pu atum setame pining abangke thechet ason theklong lapen halapu film society atum ason ta hala kesen kesen ason pining abang thekdam long lapen kejor kelang setame kedamtang aningkan ason pen ta pining asapso nangchet pusi neli hoi pen ano ano along pen lamthe long lapen nelitum thomlo pini pen labangso program kecheng pen pini an abangke ingsamjin ingsam-et pen kachohong chohuri ta ave lasi. Ako pinong ke lapat kajut-kok ya an setame ning chethedamlo thang chohong chohuri ave ke pusi ning chethelo lapen havar mate la unit pen kevang ako pen kevang atum setame me-et me-un pen hala kevang arni koson ma me-et me-un pen pina setame kachele tame me-et me-un pusi neli hoi pen ning chethe pakal. Ajunit pen kevang tame neli inut pen ethe labangso lamthe karjuji alangtum kopi alamthe ma choklangji thang laso thak si kachiniji aphan aphan lapen Karbi Anglong arat aphan si pachini aphan neli ladak arju-an po lasi, itum akorte do lasi nangli kopilo? Nimen Babu. Babu Bey. Babu Bey. Nangli aningkanvang nangdun ma? Aningkanvang nangdun, mane masi laso bojor bang botor bukai pen tinglo, bang kelar chelo. Masi non kevangji ningkan amat ta kelar cheji pun bangke bang nangkoklo. Lasi la ajun pini bang ta mane aso si than onglo, mane pini bangke duk thak busane pini punane duk nang dak tumi kre nang kre pulo. Lapen la dai song pen kichu la mesen busi pini bang. Pini bang. Lalo. Oh, nangli ningkan ko-an nangdun tang ke? Neli ningkan mane pan teli bang di dalo, same ningkan choksen ke bak dolo bon neli ningkan. Nangli ningkan choksen ke nangdun pen kopi ningkan si nangli ladak alon kedon nai theklonglo? Dak bangke ningkan suri hini ra ningkan kethom aningkan si mane alon dun chot lo. Mane so ningkan bangke hala dak Harlong Juve, aphi si so ningkan bangke patkilo. Masi so bangke neli bang ta kelang pen neli masi so neli sam cholo lapen so neli semarang ma samar la he. Sema suka di semarang. Ma kelang ta interesting to. Mane menilong to. Muluk kachito bangke pining tong ongchen ma komchen nangli matha nangli theklong ateng ke? Muluk bangke la bangke, muluk bangke chuning bang sasu ongchen. Mane chuning bangke sasu chuning thak bang sasu, mane sasu bok sasu jera sasu ari ari son kolo. Chuning bangke dang sasu chuning bangke, mane muluk bangke chuning mete chuning ongchen sasu. Lalo. Nangtum konat unit lo? Longpai KCS unit di. Nanglitum mate dun thai ma? Nanglitum kehai dodun ma? Nanglitum nahok le do sitame ladak ase kethe mate radamai. Yong Longpai unit pen labangso Habe Dengja pathu aklam nangtum Hamren le kise jun along nangtum ningkan ko-an nangtum ladak machipati dun tang? Ningkan ingkoi dolo. Ningkan ingkoi lo dolo di. Tangte nangli komantu ningkan si nangli latum ladak kedun pen ladak alon domuchot nangli theklonglo? Dak nangkedun pen alon domuchot. Jutang kachinghon abangphu bangphi. Alon domuchot hedi. Nangli ahin pen kevangji ningkan alon kepadoji aphan nangli kopi message, kopi alamthe pachini hang Karbi Anglong Autonomous Council aphan lapen Karbi Anglong arat aphan? Kevangji kami la Karbi nangkebat la la si hai baju chot nangpo. Non nang la kachiki ke kopilo lake? La choi bang ke? Kilun kekan lapen prekjam prekjam. Lunsepo lunsepi atum bang iki. La kopilo amen la bang ke? Nanglitum sitame labangso. Lutun chingki lo, chingso lo. Ali la chingki lo di. La chingki ke kai kita thip ma. La arong, arong aching lo di. Choro la. Serdihun Women Federation under 116. Alang si neli dolo, lasi alangtum competition ayo dolo. Nelitum dak Women Federation pen nelitum kedamtang dak Ward 116 ne lake town committee under town committee pen area level federation, ALF. Lake nelitum under 10 September Koi te, media ahin, lapen ke pitha ajat an ta nelitum kedang ponbom lapen lapen kaprek pen la Then self help group under mana along abang ke media ahin. Nangli men ke? Neli men ke Nang kopi angko lo? Neli ke ward. Oh, oh. Nangli dak ningkan ko-an nang Self Help Group Federation pen abang ke penang ladak abang ke penang abang ke nelitum federation keseng ke nelitum ningkan isi ra imek. Pini ke ladak jat ke maya pangri Karbi Riso Nimso Rong Aje angdung bukti lo, itu dah lo si. Nangtum pani ni nangtum dak dola si. Kenang kosonlo? Kenang lake nelitum ladak ahormu do-e kedang atum along tadi mat kedang an ahormu ke pini ke. Son hon si nang kodak. Tangte nangli Karbi Anglong arat aphan nangli kopi a-message pi ingtung, kopi alamthe? Message pi ingtung abang ke lalo. Methang ajutang pulote dak methang alir alon exhibition along nangchipidun lake ale kelong un nangji pu aphan kalilo, ini lapu methang ajutang ajubat along lapu karong pen lapu lasonsi tukave atum sita kelong un aphan kali sita methang alir alon dodun nangji mate dak program dodun nangji pusi. Lasi ilitum ani de ladak do, lasi ilitum ani pen ladak kopisi non Karbi Anglong arat aphan kevangji ningkan lapen non kedobom Karbi atum aphan lapen non OAB atum aphan kopi alamthe pachini halabangso pindeng sumpot pen chinglok, dunkan pen chinglok, kepathu pen chinglok, la alangli pen kopi alamthe pachini halabangso si la halabangsi karju si chinglok, lasi. Oh, kardom, first time kardom pachinilo. Neli the message ke bukan tuh langsung lo. Jutang alamthe arat laso apotsi itum Karbi ko angkiang non pen tolong si kala Terang kan kulon an rong atok an si. Ilitum independent person, class, mane, abre do, iklan, mane, iklan nang, mane, sinet nang. Mane, sinet nang, ladak, ya, school along, lo school han tame, ladak sport mane Karbi kapathu pen chinglok alon tomo si kipon korte kwana temi luti. Ladak ale sports, osomar aphan mane ok nang sitame nang arni nang sa thedunglo. Sorkari investment nang arni ponlo, laso apotsi ladak Karbi atum kapathu non amen ta kachini do-etlo, pine hambi kapathu tanglo, helong kapathu tanglo, lason athaksi kengdong dang, kek kekam tanglo, lapu hai ta amen akung ta kini ponlo, bachani apon non, lason athaksi an do na, sitame atum ke hambi amu ta kachini non dobomlo, helong kapakam ta lasonsi non tengne bomlo, laso apotsi klimsomar atum aphan hedi, penang ano umi, la siap khor, so idang akhor atum aphan laso kapathu ahin arni pon lang, sa kapathu ahin pon laso an sisi nang sports ahin mane kapathu ahin, ani long ponpo, lapen alam lo ta, laso kapathu pen ok nang aphan, mati si cherok tong, alam lo ta, alam lo ta. Lo, ajuli tin pen kevang tame isi ladak Hamren det pu kali, along tin along tame arta kekom si kekan ke-ong lasi, arta ke-ong atum tutu si kan kedet. Lasi, lo kachar le angtan tame tong, arta ke-ong atum kan kedet ma, mate kopi apotlo nang hendeng message kita. Pen pen ke, itu kalang, pasi mate arjuno na hedi, setame, pasi mate kechokche ke, la, biso idang atum tadi. Appearance mate api apot si kechokche la, tadi atum bang awareness program ke cherok tok kami nang ating arong la. Jutang aphan mate kami answer di kethek keri adi so idang aphan api apot kechokche kami non pon ta avela. Laso apotsi alang ini Guwahati kono kono ne kan paklang helo PHT. Bonta labangso kachevang boarding arlo. Kedam pasinur 50% Mon Ronghang dei. Oh, nanglitum konat pen, konat arong lo? Hamren Sabi pen dei. Oh, nanglitum aningkanvang dak nangchordundun ma? Nangchordundun dei. Oh, oh. Tangte nangtum labangso amen isi hini nangthandun ma labangso, la non labangso pi amen lo? Hai, hai, hai. Ane bak kono lake? Oh, oh. Oh. Hoi, ador pen kono lake? Harus phokep dei. Oh, tangte nangtum kopi pilo dak pi ason nangtum ke-orpon ke? Ador bang ke? Oh, tangte nangli ko-an nangthan te neli lesi. Plus, oh, tangte lesi labang ke ko-an ador, ador ko-an lake? Oh, labang ke? Anchoho dei. Oh, anchoho aphrang kopilo penang an kachinine dokok si anchoho kopilo si kardang kethan pada than than. Lake sana isi aphan, Sang Rangtik, sang kibu aphan dei. Oh, kibu aphan lo. Hoi, hoi. Hong ponongle. Hong ponongle dei. Ponongle. Oh, oh. Ora penang an. Lapen isi nangliphan karju dan nangli dokan nelitum isi prek jek kola si. Labangso ke lake kopi aphan lake isi kenangsot ke. Lake nelitum kemangkan along ko tame, itu kan turun tame ponmil lake. Oh, oh. Itu kan turun tame ponmil lake. Lake, bila join lo. Aha. Na bore julo, lapen pimcha bore lilo. Lake labang ke kopi aphan lake kenangvek lake. Itum culture along ke kenangsot ke lake. Hala jampi le thom nang. Hoi, hoi, hoi. Jampi thom kesek than ma nang te. Hala mi along ke, hala. Ipilo kesek than nang. Ami bong. Ami bong. Ate thelong. Hoi, hoi, hoi. Lake, pela, kili bang ke lake, ali sa. Ador bang kono lake? Ador ke lake. Mana ha? Suri pho. Ipeng suri pho. La ipeng suri pho dei. Oh, amen koson ha? Bor juar dei. Bor juar dei. Amen pini do ma? Amen ke bor juar. Bor juar nalo dei. Kali labangso bor juar ni dei. Ador ba suri pho dei. Ador moi bang kadokave isi kaprek kaprek matam ador isi kan na. La belek belek do, la belek, la belek, la kaman ke bang. Hai, hai. Hai ke, apa ke, hotel kenal ke. Na bang ta do, do kop ke. Hai, labang ador kan lo le? Lake, haru pho, haru pho. La tek pel hai ke, la ni bun chama, lo, lo, juang ni, la, char, la, ta, de. La, ta, bol kop bol ni, la. Oh, la aman kethenei bang kon ador ke? La, suri pho la. Suri pho dei. Isi ladak prekjam hormu tusang lasi isi hini karibon hini kenangsot lo. Oh, labang ke ador kan labang ke? Haru thom. Isi haru thom, la photo te, haru thom la. Haru thom dei la. Oh. Cholo to bi thang hon to si kedai aphan lo. Lapen, seleng si pora aphan. Amen bang penang atum ke la obi mi atum chini da si amen bang ke. Choro nang tu, choro nang chori bang. Lake harpi pulo. Harpi pulo dei? Harpi pulo. Hoi, hoi. Choro ke choro, harpi lo. Ante labang ke? Labang ke harpi pulo, la ke choro me ke dokchu. Dokchu. Oh, oh. La hini ta harpi lo ma? Harpi lo. Lake thining lo, lake harpi lo. Hoi, hoi, hoi. Hoi. Amen dokchu bang, amen la, ating karong amen lo dei. Oh, oh, oh. Pen lake bengoi. Bengoi dei? Bengoi lake, kene ilitum Karbi atum along ke, kene theng, hala mo pen bom, jam le thole thoi, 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 ne, ne. Oh, oh, oh. Sa ngim ta ave, thang ta ave lake. Ilitum ta, la, ke ghor bata luk tak, imbo ta soi ko. Ador bang ke konat lo ke? Ador lake phareni. Lake oho aphan lo. Lake bengoi arong balo bogone. Amat nelitum ke labang ke, itum, Karbi atum, tuin tutu lo, anti bak. Anti bak. Labang ke itum hari jai jam ta. Hari jai jam ta itum ke hor, nang ko pot, hari jai ko pot. Ladak bapli, ador bang konat la bapli bang ke? Bapli phareni. Phareni dei. La hormu bang ke koson system nangtum ke? Kothali bang ke nelitum ke hormu bang ke phareni jor bom lo. Mati labang ke nelitum ke budi penang mati. Hormu pute tukar bakhai hormu. Mati la hormu bang ke tukar lem lo, lasi bu chabi lo, lasi bu kim tumi hui pha. Halo. Dak laso ahormu ke nang lake kejor lo ma, mate lang isi akejoi free pu jam nang lake. Akejoi mane bang ni hang bote pita pipo, mate itum kachal long penak. Hai, hai. Keplang nangkok. Keplang di. Oh, tangte halabangso alum phlak nangli, laso amuthak nangthan-i ma? Lake nelitum, itum jutang long puna rat long tame, itum kangbu ephat. Itum jutang puna, ini miang tang kong, kong ke ephat. Ini ephat. Kapi ephat lama. Kapi ephat di? Kapi ephat kisi, kita puna. La amen bangso la pin antum ke isi kemanghu do. La Bengal alum phlak do seta. Bengal alum phlak do seta labang ke, itum ke kapi ephat lo, thik lo, masi. Itum ke tang ephat puna keri ke kanghu ephat lo lake. Ano, itum ke siti damang. To. Bilang tu, chelam rak rak, entek du kok, masum than. Chongui ya phara du plak sung sat lo. Oh. Ini henten, ini kita, kita lu, lu, lu te. Padan, hello, apa, lo, te, kok, pu. Kita, apa, te. Ansu, police station, lu plak. Oh, nangli kola long si theklong prekjak lake chil lasi labangso athak si nangli pajirmiji ma laso. Ya, labangso aphuthak nangli pajirmiji, labangso chin aphuthak hedi labangso achin ke komantu si kehum nangji lapen komantu si ke-on nangji lapen labangso achin, jiroi lang jiroi pen chenglo kado pen ro along ritin me pon me labangso aphuthak klardak pen than tebe. Neli kethang alam the thang sa kesung avelo. Ko dak ham ren de lelo lake. Nohok along te pon me lake. Mate le chike, ta tang lo te pachun kok lake. Achin, achin paklang tebe. Itum long ta, itum pon lake. Aleng sa ko aman asam ni ta kelong. Kelong. Aman asam ni ta kelong lake. Aman lake kumar kono hapi kono document kono media kono. Kono ko. Cepat dia. Along ritin apon me ke de? To, akiro pilo nangli bangso aphuthak klardak nangthan mo hedi nangthan akiro pilo. Oh, jok. Non pini abang ke ning ingdeng 31 lo. Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje. Kechengsi abang ke laso nangchepatedun aterang tin pen ke bang klem ngesarpo riso jangtum ta choro lo. Alangtum methang adutang chepat pu ansi kethek kere nangji aphansi kechepate pen alangtum aning pen vanglo. Lason thakthaksi ilitum ke ove kimi atum aphan ansi kethan kapere ponji aphan kacharli ponji aphan. Non ason man kachepate pensi ilitum ke ephrang jutang chepat itum angsong pon nangpo. Laso kamatha pensi Karbi Jutang Asong pen nangmathalo. Athe abang ke ningkan isi asek dak kachepate ta padolo havar amei ta Pangnoper Youth Festival dolo. La Pangnoper pen aphoi aphoi mane asitin along mata lam lun temo kadokave ove kimi atum aphan ansi kangthur ponji aphan abang ke kachepate pensi pon nangji pusi itum ladak Karbi Jutang Asong pen lahai kebi pon alamthe lo. Ta cheprek pu abang ke chuning pining pu abang le apatei tin te cheprek cheprek chetchet lo. Athe abang ke kachepate aphai ta non ke dochet lo, kachepate atum ta non abang ke thekchet lo. Chapeng kekim kerak kadokave aphrang malem tha pote la abang ke non ke prek-olo. Lasi ingdeng 31 an abang ke prekchet lo ko kevangthu abang nangprek bompo. La, la. Theklong abang ke make sense lo. Dak kachepate ariso jang atum kadokave nangchepate, aning aklong pen kachepate. Dei isi alam abang lalo he. Ilitum ko-an ma kachethan kachimum kepali nangji ke-un-e pen ajok. Hala rong pen kevang ariso jang atum kosonsi kachepate nangji ma laso a-spirit abang hedi la, isi hini atum abang sabu kadure dolang. Lahai lo theklong abang ke sitame choro lo. Arta kekom jumhek atum ta chepate lo ajalo lake mu itum kevang arni ta kemesenji aphan laso jutang jubat kangthur kemesenji aphan la ningthe pon dak dolo alamthe abang ke. To holo nangtum pherangke abitung aphan aphrangsi kardom. Ahok lo pining ingdeng 31 Havar Riso Nimso Rong Aje. Non arni neli thek, neli lun pen ketheklong. Aphrang pen te non pining abang alon dochet songsi ketheklong. Athema abotor bokan ta mesen. Amatsi pining ke alir alon abolon lapen kachetong arat ta ongdung pusi, kisuman atum pen munang than. Lahai lo si non kevangji aphrang abang do-an ke itum, jutang jubat nim rakom lam ke lahai abang ke non ove kimi atum kenangsot lahai kirim dunji aphan. Li angdeng mate school atum aphan abangke isi abangke dak abangke sport along bipon me, Islam non, ningkan isi pen atum student atum sport bibi. Hambi pathu pen danglok. Rusi ta chevung ke non ta klemklem, seta hambi pathu ke bibe bon. Itum ke lahai ke hako pen pathu angtheklo. Lasi lahai bipon me nelitum ahin ta. Lasi itum non ahoklo kethek ser, kiri ser. Isi alam non itum pudam nang doctorate keporhe atum, konane university keporhe atum, nane MA, BA porhe bom atum, asomar abangphu atum aphan, urimi atum abangke itum a-culture anim rokom atum abangke itum aning hanghedet tahai, ba aning hang seta alangtum mane, kabor-i abang avedetpo. Lasi non amatsi non la ove kimi mo nangtum karjulo, ove kimi atum lasi klem rong titi alam abangke lalo. Mane itum kacharlipon abang atum, non keporhe atum pen danglok itum punon lasi itum alangtum seta itum bor lahai a-culture ajutang ajubat, lake rimponvek nangji pusi itum neli riso ahin mane.